mantiene un nivel de alerta amarilla para La Vega y Santiago. En verde continúa Monteplata, Sánchez Ramírez, San Juan, Monseñor Noel, Santiago Rodríguez, Elías Piña, Espaillat, Atomayor, Dajabón, Valverde, San Pedro de Macorís, el Gran Santo Domingo y San Cristóbal. Le pedimos a la población en las provincias alertadas mantenerse dándole un estricto seguimiento a los partes meteorológicos de la UNAME, estar en contacto con el Centro de Operaciones de Emergencia a través del 809-472-0909